Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, karibu, nĩnamina kũelesya nĩtũũkomana na mũtaalamu wa maũndũ ma ũteti etawa Peter Muli, na nĩ wakili na nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũteti. No kũtũtetheesya kũelewa maũndũ ala maendee. Na ĩndĩ nĩ wene mũthenyanĩ wa ĩyoo, ngalĩko ya UDA, ODM nĩ manakomanie. Ngalĩko ya ODM nĩyĩthĩĩtwe yasya kĩvĩla kĩĩ kya Kithure Kindiki, professor, nĩkyo tũkwenda. Kithure Kindiki na ngalĩko ĩngĩ ya UDA kũya kwa Geoffrey Ruku methĩĩtwe mayasya kana Kindiki kĩvĩla kĩu kĩna mwene na twaĩlĩte ũlekya, na ĩndĩ tũkwĩtha tũisisya kyo kĩvĩla kĩĩ, ala maendee na kũkitĩa kĩvw'ana ata, na pia nĩtũkwĩtha tũisisya ngalĩko ĩno ĩngĩ ya United Opposition vethĩwa vavw'ana ata. Wakili, karibu mũno nthĩnĩ wa studio sya Mũtongoi. Thank you, Steve. Nenda twambĩĩe vaa kwa ĩ, na wĩtha watũtethya mũno nũndũ we mwene nĩwĩsĩ maũndũ ma mĩao. Wasisya katiba ka 2010, kaetie deputy president asakũwe yĩmwe na president. Yes. Makwatanĩte nthĩnĩ wa ticket ĩmwe. Previously, kĩyavw'anũ. Wona katiba kau ke envision ya kyaũ, kasyaĩtye kyaũ, goal yako yaĩ kyaũ, kwĩthĩwa aa elĩ maelectiwe yu makwatanĩte as opposed to vu ĩtina? Waisya kuma ĩvinda ya mbee, mũsumbĩ wa mbee wa Kenya, ũla nĩ Kenyatta, ĩla wasakũie Jaramogi Oginga Odinga ta deputy kana vice president, etawa vice president ĩvinda yu, wethĩaa vice president nĩ mũthũkũmi wa president. Waisya Moi, aĩ na ma vice president aingĩ mũno. Wakila syakosa na mũsumbĩ ũkethĩa eũvuta anytime. Eũvuta enda nũndũ wĩ mũthũkũmi ake, nũndũ wa mũthũkũmi aku wa nyũmba. Kũu katiba kaa ka 2010 kaisasya ũndũ matonya ĩka ata. Kĩndũ kya mbee, katiba ka 2010 kendaa ũ limit kana kũola mavinya ma mũsumbĩ. Kĩla nyie ngwona kana kĩyaaĩthĩwa. Nũndũ waisya kula ĩla yakũniwe, yakũniwe ya Ruto na Gachagua. Ĩla ĩngĩ yakũnawa, yakũnawa Uhuru na Ruto. Na ĩkyo kĩtumi Uhuru nasya aĩ na advisors aseo. Nũndũ ona ĩla makosania Ruto, vai mũthenya ona ũmwe Uhuru waakima Ruto tear gas. Okay. Ekie ũmwĩta tangatanga, na asya mũndũ ũũ ndaĩlĩte ethĩwa mũsumbĩ. Okay. Lakini ĩla tũnonie, ona wethukĩĩsya ũndũ Kindiki ũkwasya, wethukĩĩsya mũkutano wa Kindiki wa Meru, aneie Gachagua wavutiwe nĩ kwĩthwa ndwenda ethukĩĩsya mũsumbĩ wĩthi kinyume nake. Okay. Nako katiba kendaa nyaũ mũndũ ethe na conscience yake. Okay. Kwoou yu tũikie ũtũngwa vala twaumĩte. Na nĩkĩ wonaa kendaa wĩsethĩa nzĩa ĩla ya kũmũvetanga either ũ president kana ũ mũnini wake ũmwe, ethĩwa ũmwe ndeũthũkũma nesa, nĩ nzĩa ya impeachment peke yake, vai ũmwe ũtonya ũvuta mwenzake directly? Yes, nũndũ tiwe wamũandĩka. Mũndũ waandĩkiwe mwene nthĩ ĩla wakũniwe kula ballot papernĩ. Kwoou ndwĩ na vinya wa ũmũvuta. Okay. Na ĩkyo kĩtumi wona Mũsumbĩ Ruto aneekie ũmantha ũndũ ũtonya ũvetwa Gachagua through impeachment ya parliament, na novo kaũ ũũ wa ODM wambĩĩie, na ĩvo ndũũ ĩno ya ODM na UDA yaumie, na ĩvo kaũ wa kũkitĩa kĩĩma wambĩĩie. Na kĩndũ kĩu wasisya kya envisionĩtwe kũtethya ata? Yu the greater goal ya kĩndũ kĩu yaĩ kyaũ? Wĩsĩ katiba, kĩndũ kya mbee, katiba ka Kenya ka 2010 kaseũvĩiw'e vandũ vetawa Naivasha. Nĩvo kamitii yekalaa. Na kaseũvĩiw'e mbunge ĩla yaĩ vo na anasiasa. Actually, ti katiba ka mwene nthĩ. Yu nyie ndineena kĩla kya w'o, katiba ka Kenya ti ka mwene nthĩ, nĩ ka anasiasa. Kwoou lilikana anasiasa masola. Nũndũ ala maseũvisye katiba kaa nĩ a Amos Wako. Maĩ anasiasa, nĩ andũ maumiwe mbungenĩ ĩla yaĩ vo. Nĩkĩ na 2010 nĩkanengete mwene nthĩ ũthasyo wa kũneena, right to life, kĩw'ũ, matibabu? Nĩkanengete mwene nthĩ right ila syake, haki. Yes, right isu syĩvo, lakini ala maseũvisye katiba kaa nĩ civil society ila siegemeaa mũno the western nations. Na mwene nthĩ akakũnĩa kula. Yes, na kakũnĩwa kula e mwene nthĩ. Wĩsĩ, yu ũthũku wa mwene nthĩ wa Kenya, nũla mũndũ ũatĩĩaa atongoi. Okay. Ndekũlasya. Nĩkyo kĩtumi nĩũkwĩa yu katiba kaa, ona ivĩla ii kya deputy governor na governor, kĩ kya president, deputy president, syĩkĩiwe nĩ anasiasa kwĩsiĩĩa. Oh, kwĩsiĩĩa. Wĩthĩe twakosana ndwĩ mbuta. Kwoou, oh, yu nĩtwakwatie, nĩtasũngĩĩa, yes, nĩ kenda kwĩsiĩĩa. Tũke vaa kwa former President Uhuru Kenyatta na former Deputy President Doctor William Ruto, ũla oyu nĩ president. Yes. Nĩmakosanie. Yes. Na Rigathi Gachagua na Ruto nĩmanokie makosana. Nĩkĩ tũkwona kĩndũ kĩĩ kĩendee na kwĩtũngĩlĩĩla, history kwĩtũngĩlĩĩla? Nĩkĩ mũsumbĩ na deputy wake maendee na ũkosana? Mũsumbĩ na deputy yake makosanĩa ideologies, na Kenya mũno mũno nũndũ wa kũya. Nũndũ ũndũ wa isya structures sya coalitions Kenya syĩthaa syĩ deals. Kĩndũ kĩmwe kyatumie Gachagua avetwa kwĩthĩa mũnini wa mũsumbĩ kũneeneanga wa shareholders. We ii shares ĩ myaũ? Ĩsu ya Kenya mayĩkũlasya shares ĩ myaũ? Nũndũ ona atongoi aa maitũ aingĩ makwatanaa nũndũ wa deals. Okay. Nĩ support ngaũnenga tenda ana. Nĩ support natw'ĩka mũmbunge ngaũnenga kwaka ilasi. Okay. Nĩ support natw'ĩka president ngaũnenga kwaka malami. So, ideologies isu isyo syũkaa kũtiana na interest syoo. Kwoou mayĩũtia, mayĩũkosana nũndũ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ? Ai. Nyie no ĩleanĩa kyu, although ve kĩndũ kaĩ Kindiki ũnawetie kĩla nũkwĩa Meru, kyanenge esilya kana noĩtha Gachagua ateteaa mwene nthĩ cabinet. Nũndũ Kindiki anaisye we walũngilw'e nũndũ wa nyaũ? Kũema kwĩthukĩĩsya mũsumbĩ. Na ĩla Gachagua waumie, ookie atwĩa alũngilw'e nũndũ wa kũleana nyaũ? Syĩndũ ila nthũku mũsumbĩ ũkwĩka. Okay. But anasiasa aingĩ Kenya makosanĩaa deals. Aye, twĩ vu nĩũkũlya ĩvinda ĩsu, o twĩneenea kĩvĩla kĩ kya mũnini wa mũsumbĩ. Yes. Uhuru na Ruto makosanaa. Ruto alea kũimpeach, Uhuru alea kũimpeach Ruto, alea ũmũvetanga. Ruto na Rigathi Gachagua makosana, Rigathi Gachagua aimpeachiwa. Nĩkĩ Uhuru ũtavetanga Ruto? Kĩndũ kĩĩ kĩ trickle down to personalities. We ta mũndũ ũilyĩ ata? We wĩ mũndũ wa ũthata, wĩ mũndũ wa kwĩvĩthya, kĩ trickle down ta kĩu. Nũndũ andũ moseaa maũndũ. Ve mũndũ oyu ũtonya kũmũuma, akaekana naku akaenda. Ve mũndũ ũngĩ ũtonya uma, akaũkũna ngũmi. So, ĩdependia na shock absorber ila we ta mwene mũndũ wĩsyo. Ndũkolwe Ruto e president nĩ mũndũ. Uhuru e president nĩ mũndũ. So, ve ũndũ mũndũ ũreactiaa. So, kwakwa nyie, ndonya kwasya nĩ personality ya Uhuru na Ruto, nĩ kĩw'a stima, syĩndũ ila itakomanaa. Nĩkĩ? Ĩkyo kĩtumi Uhuru wekie kũignore Ruto. Ona vai mũthenya ona ũmwe budget ovisi ya deputy president ĩvinda ya Uhuru yaema ũthi. Anengwa budget ĩsu ovisi yake akathiũkaa kĩla vandũ. Na ĩkyo kĩtumi kuma 2018 wathiũkie nginya 2022 na ngalĩ sya silikalĩ syĩ na mauta, ateũtilwa e mũndũ. Na Uhuru ake akaũngama akasya we ena deputy tangatanga, nũndũ amwĩtaa tangatanga. Na ekana nake nginya mamina mũkondo. Na ĩla wookie asinda ũsumbĩ, Uhuru athi Kasarani amũnenga ũvyũ, ate na kĩnyongo. Okay. Yes. So twĩneenea vaa kwa Rigathi Gachagua, ĩla masakũa deputy president, Kithure Kindiki nĩwe wapia kwĩthĩwa popular. E popular mũno, lakini moosa Rigathi Gachagua newe. Nĩkĩ ũkwona President Ruto wasakũie Gachagua vandũ va Kindiki kũthi nake 11 ĩvindanĩ ĩsu ya 2022? Ve tweet ĩtwĩiwe ĩyoo nĩ JB Muturi. Okay. Yes, nĩnaatĩaa maũndũ ma siasa. Waisya tweet ya JB Muturi ĩyoo, anaisye wakũnĩiwe simũ nĩ then Deputy President William Ruto. Amwĩta kwake Karen, aumĩte Mombasa, athi, yaĩ ĩyoo ya mũthenya ũla makũnaa nyaũ kula ĩsu ya Deputy President. Mekalaa William Ruto vamwe melĩ. Yu nĩ nukuu ndeto sya JB Muturi, ona walika Twitter no wone, kana X no wone tweet ĩsu yake. Mekala nake amwĩa avatwiwe kana deputy auma UDA. Na nũndũ we wĩ party leader wa DP, vau we vaũtila. Na JB amwĩa wetĩkĩla, ethwa vatwiwe ũu. Ĩw'o William Ruto amwĩie, andũ aingĩ menda Kindiki, lakini nyie ta William Ruto, nĩenda Gachagua. Nũndũ Gachagua e mwanasiasa. Na kĩvĩla kĩĩ twamosa mwanasiasa ta Gachagua, vaa kĩĩmanĩ tũyĩkwata kula twosa Kindiki. Kwoou preference ya andũ yaĩ Kindiki, from capabilities, masomo, na ũndũ mũndũ ũkũnaa syĩndũ syake, nũndũ ona waisya Bomas, ũla watuliza andũ ma UDA ĩvinda ya Bomas, aĩ Kindiki, ĩwe wamea, "Wewe nyamaza." So, Gachagua osiwe kenda aete kula. Na kula ewaetie, na ĩvinda ya kula yaveta na avetwa. Ĩĩ. Yes. Na kĩndũ kyu kya kwosa Rigathi Gachagua ĩ, nũkwona kĩndũ kĩla woosewe 2027 Kindiki ta ũtonya kũfanikisha kĩndũ kĩla kyatumie Gachagua oswa? Oneka Kindiki, ona Ruto ndiona atonya. Nyie kĩndũ kya mbee, nĩndembete Kenya oyu, nĩnsungũkĩte Kenya. Ĩĩ. Ninyie mũnene wa mĩkũmĩnĩkĩlye kundinĩ ya Free Kenya Movement. Na twĩthĩtwe tũitembea Kenya yonthe. Na ndeũkũkenga brother, Akenya nĩmanoete silikalĩ. So, ndiona Kindiki avĩndũa Kenya, na ndiona Ruto avĩndũa Kenya vala ĩvikie. Yes. Okay. So, kĩ kyekiwe Gachagua, ona Ruto yu ndeka. Ĩĩ. Aya, na ĩla President Ruto ma, ĩla Gachagua waimpeachiwe, avetangwa kĩvĩlanĩ kyake ta mũnini wa mũsumbĩ. Nona kĩndũ kĩu nĩ kyaĩ blessing kana kyaĩ curse kwa silikalĩ ya Kenya Kwanza na dream ya mũsumbĩ Doctor William Ruto kũtw'ĩka president 2027 ĩĩ, na kyeekie ata kwa ngalĩko ya ũlei? Nyie mũno mũno ĩnene ya mwene nthĩ. Kĩndũ kyu kya blessing kwa mwene nthĩ. Ĩkyaumisye ngũa silikalĩ ya William Ruto. Na kyaĩ curse kwa silikalĩ ya William Ruto. Nũndũ kyamumisye ngũa, na Gachagua akwata vinya mwingĩ mũno. Walilikana ona evokie confusion. Ĩsu yaĩ misadvice ĩla nene vyũ silikalĩ ũũ yeekie. Lakini nakyo, onayo Gachagua athaũkaa politics ĩtawa popularism politics. Nũndũ wake, Gachagua waisya ookie kwathũkĩa William Ruto. Ĩla Gachagua weethĩie mwene nthĩ nũkolile William Ruto. Na ve kĩndũ kĩkĩkaa nĩ mbaĩ ya Mwĩkũyũ, kĩtekawa mbaĩ ila ingĩ. Ekũyũ mayatĩĩaa mwanasiasa. Mwanasiasa ĩwe watĩaa Ekũyũ. Kũu Gachagua asyaisye ũu ethĩa mbaĩ ya Mwĩkũyũ yaumie silikalĩnĩ wa William Ruto. Yabidi Gachagua akite ũmatĩĩa, na ambĩĩa ũtianĩa na mũsumbĩ. So kĩndũ kĩu kyekie, kyatiie silikalĩ ya William Ruto yĩ very We Gachagua nĩwe weyumisye ĩĩ kana ekie kumw'a? Yu at the point ya kĩndũ kĩĩ kwambĩĩa kũkosana na kũimpeach, ĩ process vala yambĩĩa, Gachagua nĩwe weethĩiwe ataneew'a na ambĩĩa kwĩyumya ĩĩ kana ambĩĩa ũkola ĩla wonie ayenda kumw'a? Nyie no nasye Gachagua weyumisye. Waisya matukũ 25 June 2024, President aumisye press State House. Nake kũya. Gachagua aunia Mombasa. Na vu vaye waanĩku wonekete vandũ katĩ wa William Ruto na Gachagua. Lakini tokwĩtha kyaĩ kyambĩĩlĩte. Nwĩtha kyambĩĩe ku nthĩnĩ tũtesĩ, lakini ĩla kyokie kumĩla mbee wa mwene nthĩ nĩ mũthenya ũsu. So we wona katĩ wa elĩ ũla wakolile ũngĩ nũ? Gachagua ndaakola, Gachagua akolile Ruto, lakini ndaakola wĩa wa DP. So Ruto nĩwakolile Gachagua kana Gachagua wakolile Ruto? Gachagua wakolile Ruto, ĩla weethĩie mwene nthĩ ndena Ruto. Kwoou nĩ kũmaanisha kana President Ruto kuma from the beginning ndaĩ na mũvango wa kwosa Gachagua amũtũmĩe nũndũ nĩ politician, na later aĩsa kwosa Kindiki, kana we wasisya avangĩte kwĩkala na Gachagua throughout? Ndavangĩte. Nĩkyo kĩtumi, keka wavangĩte kwĩkala Gachagua, ndetha organize ũndũ Gachagua kũimpeachiwa. Nũndũ keka aĩ na vata Gachagua mũno, etha ekania nake, ona etha mayĩw'anaa, andathũkũma mwene nthĩ, ĩu sikula ĩkũnawe mwene nthĩ ti Gachagua. Yu kĩ kĩndũ kĩmwe andũ molawa. Ũmũnthĩ, ona wavuta deputy yaku, wĩkĩe ũngĩ. So long as wĩ ta CEO wa nthĩ, ndũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vailĩte. Ona ũkosa mũlaĩka ũkekĩa deputy yaku. So long as we nĩwe wĩ vu ĩũlũ wa ndũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vailĩte. Vai ũndũ andũ makwatĩĩa. Na ũseo wa oyu nĩ kana andũ ma Kenya eoĩ. Ona ũsu wakwa nona ndembea aisye TikTok. Na waisya TikTok, ndũkosa video itatũ sya civic education. Okay. Na andũ no mone Akenya ta molawa, nũndũ ve vandũ vanavikĩte ũkethĩa vailye, "Iya, mbona Ruto no ta ũsyokeie ngoonĩ sya Akenya?" Nĩũkenga Akenya mayaaũlwa. Na maikolwa. Na etha maikolwa na mayaaũlwa ĩ, nĩkĩ nthĩnĩ wa by-election ivĩla mbingĩ syĩ kwoswa nĩ UDA? Tũsyoke by-election ĩla ya mbee, ya Mbeere North. I think kĩla Mũkenya weyoneie. Na ĩnokie kĩsesenĩ kĩĩ kya Mũtongoi, ananeenea by-elections isu. Nũndũ ve kĩndũ kĩtawa kũ create chaos na kũ sabotage election, kenda opponent waku ndakasinde, ethwa nĩwe government. No tũnene ona vaa Mũmbũnĩ North. Ĩwonie kaũ. Kaũ ndũkitwa tiwa? Inyia akwa ndesa uma akakũne kula ũmũnthĩ vandũ ve ũkũnwa kaũ. Ve ũkitwa kaũ. Nũndũ nũkwĩkũlya akaenda vu akatĩsĩkĩa kũũ vu, aendete ũkũna kula, atethekaa kyaũ. Okay. So, personally, nyie naneenie kĩĩ, and this is what I still believe. Silikalĩ yalaiw'e kwĩthe chaos, kenda andũ maikakũne kula, okay, ala mate side ya silikalĩ. Okay. So, kula isu sya by-election. Na kwethĩwa kwĩna chaos, andũ ala makĩa ũkũna ti onthe, kana ala mokĩa ũkũna nĩ ngalĩko ĩmwe? Nakũlya ĩ, ũmũnthĩ, ĩtwonete newsinĩ, asikalĩ matongoesye andũ mena lungu, goons, matembea maithũkũma na asikalĩ vamwe, tiwa? Okay. Yu nyie mũndũ takwa nĩsĩkĩe wa opposition. Okay. Naumaalũka nĩsĩkĩe nĩ wa opposition. Ĩngwamini, kana ĩngwĩkĩa kana mũsikalĩ ũya nũkũnzunga. Okay. Kau wĩna wĩa ũnzunga. Okay. Tũke vaa kwa DP. 2027, ũndũ Mũsumbĩ Ruto yu, ũndũ vavw'ana, yu kĩvĩla kĩ kyake kya DP kĩna mataa maingĩ, kĩ kya ũla ũkethĩwa e mũnini wake. Wasisya nĩ syĩndũ syĩva ila ũkethĩa aiconsider, aisakũa mũndũ ũla ũkwĩthĩwa e mũnini wake? Kĩndũ kya mbee, kĩla ũkũisya nĩ kula syũka siana. Ũũ nĩ ũsakũa eete kula siana. Kĩu kyo kĩndũ kya mbee ũkũisya. But ve kĩndũ twaĩlĩte ũveta akilinĩ sya Kenya. Nyie, ta nĩ mũtongoi wa andũ ma mũika, ve kĩndũ twenda ũveta, bargaining ya kwenda na tribes. Nũndũ aisya, Ruto enda, ODM emũcoerce, nĩkwĩtha ODM yasya national party yĩ Mombasa, yĩ kĩla vandũ. Namo Kindiki memũcoerce maimwĩa, Mlima nithyĩ twĩ kula mbingĩ. Okay. Kwoou ena dilemma ĩsu ya nũkũlekya Kindiki aende Gladys Wanga. Nũndũ vaa kwa ODM ona ti Oburu. Oburu ndatonya, nũnonie yo ndasoma speech akatiĩla katĩ. Ndatonya wĩa wa deputy president. Nĩkyo kĩtumi wona kyama kya ODM kĩnaaniw'e na andũ ma nza. A Junet Mohamed, a Gladys Wanga, nũndũ mena interest ĩngĩ vaa ve ũ, ve Ruto ya DP. Naitũ, oyu nye wanzisya, ngei ũtembea na Sifuna. Nũndũ wake, to create block ĩngĩ. Eka na neno ya United Opposition, although nziĩma no ĩmwe, route ĩsyo tofauti. Ithyĩ na United Opposition, nziĩma no ĩmwe, route ĩsyo tofauti. Twĩkĩte na nziĩma for now. Twende, nũndũ nyamũ ĩla tũsyĩma nĩ ĩmwe yĩtawa William Ruto. Okay. Twĩkĩte kũaana. Kwoou ithyĩ vaa kwa Sifuna, twĩna block ĩmwe ya kũconsolidate kula sya youth Kenya onthe. Na vaa a Kalonzo, mena kula ĩngĩ ya kũconsolidate kula sya nyaũ, ala mekĩaa tribalism. Nũndũ ve mũndũ ũtakũnĩa kula mũndũ ũte Mũkamba. Ve mũndũ ũkakũnĩa kula Kalonzo nũndũ kwĩtha Kalonzo e Mũkamba only. Okay. Ve mũndũ ũtakakũnĩa kula Kalonzo nũndũ wa idea sya Kalonzo. So naitũ twasya ta youths, tũke tũ consolidate block ĩno ya youth under Sifuna na ala angĩ a Bob Njagi, a Babu Owino, asu onthe, twĩ consolidate block ya youth. Okay. Na ithyĩ tũithi negotiation ta block itũ. Nũndũ no twĩsa ũthi negotiation. Tũikathi kwĩtya kĩvĩla na mbaĩ. Ai, Akamba osai 10%, Nzaluo osai 5%, aiye. Ithyĩ tũkathi kwĩtya negotiation block, youth versus the oldies. Okay. Aya, twĩ vu, waweta ngewa ya Gladys Wanga na Oburu. Oburu na andũ asu angĩ. Ĩla Kindiki waĩ kũya ngalĩko sya Nyanza na e ngalĩko sya Mombasa, aendie akũlya ene nthĩ, "Mnasema two term? Ehe, kwa huyu, ehe, na kwangu mimi, mnataka two term?" Nĩkĩ ũkwoneka e worried mũno mũno ĩũlũ wa kĩvĩla kĩ, ũkũkĩa mũno ĩũlũ wa kĩvĩla kĩ kya mũnini wa mũsumbĩ, mpaka athi kwa ene nthĩ akamakũlasya kana nĩmekwenda onake ethĩe two term? Nĩkwĩtha Kindiki ena nyama ũkwete. Kaĩ kavii ũkwete, na ene kaimũvonyoka. Na kavii ũkwete, no nginya ũmantha nzĩa sya ũtũlanga maaũ, nũndũ ũkatila ngingo mĩtũkĩ katw'ĩke kaku. Okay. Kũu Kindiki we ena confidence ya 30% kana akatw'ĩka running mate wa William Ruto. Ona nyie ndiona ndatw'ĩka. From my side. Nĩkĩ ũtekwona kana akatw'ĩka? Kindiki ndena impact. Nĩkĩ na nĩwaindie asya wa Mũthende, wa Mũthende Ngita. Sawa, wa Mũthende, wa Mũthende Ngita. Ĩsu ĩtawa East Mount Kenya. Sawa? East Mount Kenya. Na waisya na kula ila wa Mũthende watiĩte Karish nasyo. Ĩkula 300 kana 200. Na then ku waisya ngalĩ ĩsu ya Meru, Embu na Tharaka Nithi, ndĩ kula mbingĩ. Kula mbingĩ syĩ ngalĩ ĩno ĩngĩ. Na ngalĩ ĩno ĩngĩ yaemie vyũ. Okay. So, kula ila Kindiki wĩ nasyo kula itavika milioni 2 sya kĩĩma. Na ii milioni 2 actually, nĩ nusu yasyo ĩsyo ĩnasyo twetha twĩ fair kũla wĩ. If I may be fair enough, ndonya nenga Kindiki 40% ya kula ya Mount Kenya East. Yes. Nĩkĩ? Nũndũ ĩ, Akenya onthe manoie. Actually, ũkona kĩndũ kĩũsaanĩsya ona Rift Valley. Opposition makosa almost 40% ya kura. Yes. Rift Valley? Yes, Rift Valley mũsyĩ kwa Ruto. Okay. Na twĩnene o ngewa ĩsu. Ĩla Oburu Oginga ũkũneena ĩũlũ wa kĩvĩla kĩĩ kya deputy president mekwenda, asya twenda kũ negotiate from a position of power, not from a position of weakness. Oyu ve ODM ya Linda Mwananchi ĩla yĩna Sifuna, yes, na Babu Owino, na ĩndĩ ve ĩsu ĩngĩ yĩna Wanga na Oburu Oginga na andũ angĩ me kĩvathũkany'o. Wasisya ngalĩko ĩsu ya Oburu Oginga, ODM ĩsu, mena influence yoyote kwa mwananchi matonya kũtũmĩa negotiation, mena power ya negotiation? Stephen Mwema, ũmũnthĩ twĩ Akenya na nĩtwĩsĩ ũisya mĩkutano. Waisya mĩkutano ya ng'oo, yĩthaa na uniform. Ukweli. Yĩthaa na uniform, ũkaisya kĩwanzũ ũkethĩa kĩvw'aa ĩsungwa, kĩna uniform. Ĩĩ. Waisya mĩkutano ya Sifuna, yĩthaa na andũ mooka tũ. Ona Mũkenya yote no esũngĩe. Vaa ve athaũki ma kũĩvwa, na ve athaũki ma kwĩyunia. Athaũki ma kũĩvwa mathaũkaa kwanana na mũsala. Na kĩlavu kĩngĩ kyoka kĩna mbesa syĩ ĩũlũ, ethĩwa ũithaũkĩa Chelsea na Arsenal, maikwĩa meũkwongela ndeve. Ndũswichi ndwenda va? Arsenal. Kwoou vaa ve athaũki ma kũĩvwa, nĩmo meĩtwa power. Nayo ĩ power nĩ ya kũĩvwa. Waisya Oburu Odinga ona ĩvavikĩte mĩkutanonĩ akambĩa ũkũlya, "Kwani mmesahau ODM? Hatuna DJ." Nginya DJ ĩwatĩĩie Sifuna, DJ Spider. Okay. DJ ĩwatĩĩie Sifuna. Okay. Kwoou twĩkũkenga Kenya. Kwoou mayĩna power ya kũthi negotiate. Mayĩna numbers sya kũthi negotiation. Vai mũndũ wenda negotiation yawetie kĩ ũkwenda kĩndũ kya mbee. Mũndũ ũkwenda negotiation ndawetaa kĩla ũkwenda. So, ona ĩla Kalonzo ũnendaa negotiation na Raila, Kalonzo anaasya, "Ngwĩtie ũsumbĩ, ngwĩtie ũsumbĩ, ngwĩtie ũsumbĩ." Kalonzo akesa asya, "Ĩ, nitasupport baba." Vai mũthenya ona ũmwe Kalonzo waasya enda deputy. Eka yĩĩ waendie kwĩka interview yĩ yoka. Ala angĩ onthe Kalonzo asya enda nyaũ? Ũsumbĩ. President. Isyo na Martha Karua nĩw'ie so ndasya enda kyaũ? President. Ũsumbĩ. JB Muturi enda nyaũ? Gachagua enda kyaũ? Lakini ũũ waisye enda deputy ĩ, ti kũmaanisha ndena power. Nĩ mũndũ wĩtĩkĩlile ndena ũito na ndena vinya. Nũndũ waisye kyama kya ODM nĩ aivo mũno kwa Raila Odinga, Ngai amũthũmũsye nesa. Kyama kya Raila Odinga, nũndũ nye nĩ sure ũmũnthĩ keka Raila e thayũ, etha Ben ndenda ũsumbĩ. Actually, Raila etha kwasiie Ruto atw'ĩke deputy yake. Lakini ya, ĩmawetie kĩ menda. So yu nĩvo ngwenda kũkũlya ĩ. Pu ĩtina, under the late Raila Odinga, kyama kya ODM kyamanthaa kĩvĩla kwĩsĩla mũno mũno, like ĩvindanĩ ya election, yes, kwĩsĩla kwa kwĩtya kula kũkũnĩwa nĩ mwene nthĩ. Lakini oyu ona before election, Oburu, ũndũ ũkĩputyĩte, memantha power kwĩsĩla negotiation. Yu shift ĩsu ĩnenevete ũu yumĩte va? Ũsu ve na illusion ĩ. Kĩndũ kĩno nĩwetaa kĩsevenĩ. Ve illusion ya Kenya ĩngĩ ona ndũneenaa mo. Wamea Ruto akasindwa makakwĩa Ruto ndesa ũsindwa. Kavala akoya. Nĩkyo kĩtumi wona ma MP 200 na maithi parliamentary group meeting ĩyo. Nũndũ onthe mena kaakili ku ka kana makatetheew'a silikalĩ ya Ruto kũsyoka. Na nĩ kĩndũ ona ma MP make maneenete kĩsevenĩ makasya kula sya Emana makongeleela. Kĩu kĩndũ kĩmwe menda ũkengaa Kenya. Na Kenya tũiketĩkĩla kula sitũ syũywe. Okay. Nũndũ ikakũnaa kula, kula ũkethĩa iyo make sense. Yu kĩndũ kĩu ona amaasya menda power, nĩ power ĩno measya president ndesa ũthi term ũmwe. Yu syo power ĩla yĩ akilinĩ ya Gladys Wanga na Oburu. Vai power ĩngĩ menayo, nũndũ mo mesĩ nesa maina andũ. Na ĩtyo ngwasya ĩ, nĩ monie clearly kana maina andũ, kwoou mayĩsa kũmantha power kwa kwĩsĩla kwĩtya kula, menda kũmantha power tu kwĩsĩla kwa ũneenany'a, negotiation. Yes, lakini nakwĩa ĩ, vai power menda. Nakwĩa ũmũnthĩ twithi negotiation, Stephen. Ndũndavasya kĩla wenda negotiation-inĩ before tũvike on negotiation table. Ũka kwanza wĩ headline na negotiation kenda ũkwate kĩndũ kĩ maana. Lakini nũminie wenda kĩla ũwenda. Ĩso nũneew'e mainene about zoning. Mayasya UDA, tũyĩtĩkĩla mwĩkĩe ma candidate menyu vala ma ODM twosaa ivĩla. Nũndũ ona mo me sure, ona mathiĩ negotiation no mewona va Ruaraka mũtindaa mwĩ MP na TJ Kajwang', twĩkĩa wa UDA. Okay. Yes. Okay. Na so, nĩũkũlya nĩmetĩkĩlĩte weak. Okay. Maina vinya. So, ĩla ODM ĩkwĩtha yenda kĩvĩla kĩ kya deputy president, na mayasya o Gladys Wanga kana mũndũ ũla ũngĩ, nĩ kĩkwĩthĩwa kĩna impact kwa President Ruto? Nĩkĩũmũtetheesya, nĩkĩũmũwezesya kũtw'ĩka mũsumbĩ 2027? Labda akwate kula milioni 1 kuma Nyanza. Okay. Yes. Kĩyĩmũtethya. Vai kĩndũ kĩngĩ. A retain Kindiki nĩkĩũmũtethya kũtw'ĩka president 2027? Labda akwate kula milioni 1 kuma Mount Kenya East. Na yu nĩũkũlya atĩĩ, ĩla andũ aingĩ moneena, Akamba na andũ angĩ me kĩvathũkany'o, masisya ngalĩko ya United Opposition, masya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe more qualified, kana nĩwe nĩ front runner. Twasye ĩ, andũ aingĩ masya Kalonzo Musyoka nĩwe more preferred, nĩwe ũkwendeew'a mũno kũtw'ĩka flag bearer kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei. Nĩkĩ? Wĩsĩ, vandũ ve syũki, vethaa mwaki. Ona waisya mailyĩ nthĩ, Kalonzo Musyoka we wĩthaa e center of power. Ona isya visa yoo mailyĩ vandũ, wĩthĩa Kalonzo we ũilyĩ vaa katĩ, Gachagua vaa, Martha Karua vaa na ala angĩ. Isyo na mathi moneeninĩ, Kalonzo we wonengawa nene wa mwiso. Protocol, etha wĩsĩ protocol. Yes. Na pia tũweta kyaw'o. Yu ũsoma main speech. Yes. Na waisya United Opposition, etha ve mũndũ ũtonya ũsinda na Kalonzo, nĩ Gachagua. Na Gachagua ti eligible kwĩtya kĩvĩla. No makwani make ma impeachment no maendee. So, Kalonzo Musyoka is the most preferred candidate wa United Opposition. What is it about him ĩkwoneka nĩwe more preferred, nĩwe ũkwendeka mũnango? Ndio na experience, wa mũisya no sellable kwa mayouth ma Kenya. Nũndũ mayouth actually mo determinant vote ya 2027. Kalonzo no vibe na mayouth, akekĩa ĩkosi backup ya mayouth ĩtina yake. Na nĩwĩsĩ Akenya aingĩ, o ũndũ waweta, makũnaa kula nthĩnĩ wa kũla maumĩte, mbaĩ ila syoo kũla maumĩte. Ve mũndũ wa Jalang'o mũno mũno ayĩkwa interview, aisye mũno mũno 2027, vaikethĩwa mũno mũno mayuthi maineena na wasya ũmwe. Ũkesethĩa peo mayuthi me kwa opposition, peo mayuthi me kwa silikalĩ kwa President Ruto, kwanana na ngalĩko ila maumĩte, ti onthe makakwatana na mayũka na wasya ũmwe. What is your reaction to that? Mbĩtĩ ya ve mayouth makakũna kula na ũkabila, lakini mayouth ala lit ma Kenya, na nenda ũkwĩa majority ma youth Kenya nĩ lit. Nũndũ generation ĩna yĩvo ya youth nĩla yethĩie kĩsomo kya mana kya Kibaki. Na masoma social studies kuma standard 1 nginya standard 8, onetha ĩvo mavikie. Masoma madhara ma tribalism. Na tũtindaa namo, ĩtũneenaa mo. Mayouth ma oyu ti ala maũkũnĩa mũndũ kula ĩkwĩtha ĩ woo. Okay. Tũnaĩ Makueni wa kyumwa. Nũnonie mayouth ũndũ manew'ĩte mũyo mona Sifuna, nginya iveti. Sifuna e Mũkamba, e Mbaluya. Babu Owino e Mũkamba, nĩ Nzaluo. Lakini ona president waka kũu nũkwataa ĩkomano. Ti ala athaũki ma kũĩvwa, nenge amethaa uniform ĩ ndoke, na ndekĩaĩ mũkutano vaa roundabout. Ĩla wekie mũkutano ya mwiso roundabout eiwa one term. Na ĩkyo kĩtumi ĩla ũnokie na athaũki make ma kũĩvwa vaya ma Nyota Stadium, ndanaĩtĩkĩla kũũngama Masakũ. Okay. Nũndũ wĩsĩ etha ti athaũki ma kũĩvwa, nĩ aivu. Na ngalĩko ĩno ĩngĩ, nũndũ nĩwaweta Kalonzo kana nĩ sellable, no atewe, no athoow'e kwa youth na Akenya aingĩ me kĩvathũkany'o. Nĩtwaneenea ngalĩko ĩno ĩngĩ ya President Ruto kwa Kindiki, kwa Gladys Wanga, nayo ngalĩko ĩno ĩngĩ, ũla ũtonya kwĩthĩwa e deputy president mũseo wa Kalonzo, ticket ĩsu ĩkasell nũ? Ũmũnthĩ Sifuna akasya enda ũsumbĩ, nasya Sifuna. Yes. But etha Sifuna retain kwĩthĩa senator wa Ilovi, Matiang'i is a performer, is a go-getter. So nũkwona, twasye, nĩ kyaũ ũkwona about Sifuna, ũkwona aka deputize Kalonzo, akatw'ĩka deputy wa Kalonzo, kĩvĩla kĩu no makwate? Kana o Kalonzo akatw'ĩka deputy ya Sifuna. Yes. How? Nakwĩa Sifuna nĩ unifying factor ya youth ma Kenya oyu. Currently, slogan ya "Mimi ni Sifuna" yambĩĩie oou. Na actually yaumie na Sifuna ũndũ wambĩĩie wĩ mũkutano waĩ vo na Raila, maĩ mathiko. Na Sifuna ongama ũu ea William Ruto, "Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna." Okay. Na yaendee ũu. Na oyu Sifuna wambĩĩie platform online. Enda ũmanya Sifuna emeana Kenya. Kenda ũmanye siasa nĩivĩndũkie. So, etha we wĩ Sifuna, wĩthi vu ũkekĩa details syaku, nginya vala ũkũnĩa kula kenda tũ confirm kana andũ aa ma w'o, twĩna i numbers before to make decision. Na yu nĩũkũlya ĩ, twasye yu kwa United Opposition yonthe. So, wasya ũla ũtonya ũsindana na President Ruto nũ? Kalonzo wa Sifuna. Sifuna na Kalonzo. Asu nĩmo matonya ũsindana na President Ruto. So, makekiwa onthe in, ũkesethĩa onthe nĩ Kalonzo nĩ flag bearer, Sifuna evuta deputy wake, what would happen? We have 70% of votes in Kenya. Yes. One thing nĩ sure, ũmũnthĩ ona Akenya, ũmũnthĩ tũkasya ti Kalonzo na ti Sifuna, na tũyũka tũikwosa Mũemawe, na tũyasya nĩwe tũngamya against Ruto, no ũsinde Ruto. Okay. Yes. Okay. Akenya manoete design ĩsu. Ũmũnthĩ Akenya ũla makasya we menda. Na ndongama vaa ũte wa Ruto wokosa ũsumbĩ. Okay. Nayo kĩndũ kĩu kya waweta Akenya ũkesethĩa mayasya, maybe kula nitonya kũywa, maybe pe ũneni wa mũsumbĩ ndesa ũsumbĩka one term, lazima akosa term ũsu ũngĩ. Kĩu kĩtonya kũ affect ũsakũani ũũ ũkĩte ata, na kĩtonya kumw'a mĩtwenĩ ya Akenya ata ũkesethĩa maithi ũkũna kula, nĩmesĩ ũla mekwenda na ũla mokũnĩa nĩwe ũkũsinda. One thing nenda ũtavya Akenya, nũndũ Akenya mekĩa kĩ kuma na kaũ ila manonie na by-election. Kĩndũ kya mbee Akenya mwaĩlĩte ũmanya nĩ kana mũthenya wa kula, kĩla polling station yĩthaa na asikalĩ elĩ. Kwoou asikalĩ ala manasiĩaa goons maketha me busy polling station. Na asikalĩ ti atĩ menda o Ruto, nũndũ mataneena. Kwoou Akenya, endai mũkũne kula. Enda ũkũne kula, twĩnũkye William Ruto. Okay. Kula tũkasunga. Kula tũkasunga ta mayouth ma nthĩ ya Kenya. Ĩtwĩvangĩte, ĩtwĩsĩ ũndũ tũkasunga kula sitũ, tũikaete kaũ. Lakini kula sitũ tũkasunga na tũketha na parallel tallying center ya youth, ekana na ya anasiasa. Ĩte ũsupport Kalonzo kana Sifuna kana Ruto, ya kũwetwa kura sya mũsumbĩ ũndũ ikũniwe syĩ syoka. Lastly, tũimina ũndũ masaa maitũ nĩmathela. Ve kĩndũ President Ruto wĩthĩĩtwe aineena kana ona UDA ĩkaendeea na kũsumbĩka after 2032. Yu asumĩte kana akasinda kĩvĩla 2027, ayasya UDA ĩkaendeea na kũsumbĩka after 2032. Kĩĩ nũkwona ta kĩmwe kĩu determine esakũa ũũ ta deputy wake ũla maybe ũtonya ũtw'ĩka, ũtonya kwendeesya atw'ĩke president after 2032? Ndiekwatya. Okay. Nũndũ siasa sya 2032, actually, we nĩ andũ aa onthe metwa front runners. Ukweli, ukweli, 2032 vai ũmwe ũketha vo. Okay. Vai ũmwe ũketha e front runner siasanĩ. Ndũkũlwe kana ve after oyu ve myaka ĩngĩ thanthatũ ya Gen Z na Gen Alpha, maketha me akũni ma kula. Na andũ asu maketha mamina ĩsavu ya andũ aa akũũ pyũ. Okay. Kũu nĩ ĩvinda ya andũ akũũ ya mwiso. 2027 nĩw'o ĩvinda ya andũ ala akũũ. Okay. Ethĩwa wĩna myaka 60 kwambata, 2027 nĩ ĩvinda yaku ya mwiso kwĩtya kĩvĩla. Kwoou wĩtye kĩvĩla, wavalũka, ũlwe nĩ ivĩla. Nũndũ after vu, iketha iyoswa na andũ ma mũika. Kwoou ũketilya vu? Ngamanya ĩvinda yu yavika. Okay. Nĩ mũvea mũno Peter Mũli nũndũ wa ũvika studios nĩ sitũ sya Mũtongoi TV. Watũtetheesya kũelewa maũndũ me kĩvathũkany'o. Tũkamanthana ĩngĩ nĩ kenda wĩsethĩa nĩwaendeea na ũtũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o. Thank you. Welcome. Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mũthya wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya, na ĩndĩ nĩtũkwĩthĩa na saa 3 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa oyu. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.